Evet. Ama ben git sen de git çabuk sen de resim Gel. çeksin. Gel. Sevgin. O kaçtı. Gel. Git sen de Gel. resim çeksin. Hadi. Gel. Gel. Saçları var ya. Onunla Mine. Sen unutmaz. Sevgi Ha. gel. Beni unuttular diyor bak ha. Sevgi. Bak seni çağırıyorlar. Sevgi gel. Hadi Lan gel. bunları. Gel. Oh vallahi. Ama de çürük ramazan. Bak gel. Evet. Buyurun. Bir de şuraya atayım elimi. Allah da sizi mutlu etsin diyorum ailece. Çocuklarımı mutlu ettiniz, Allah da sizi etsin. Allah aydınlatmasın. Amin. Ama sen de git. Ben de gel. Sen gel sen de git. Gel sen şuraya yanıma git. Vay vay. Fatih Bey kendinizi tekrardan izlemek nasıl bir şey oluyor? Alıştım. Sevgi bir ara dedi ki isimleri unutuyorum. Bir sene türküsü aklına getir. Sevgi. Gelsene. Vur. Sen de. Ha aklına geldi. Dur. Evet aklıma geliyordu. Gülcan hiç unutmuyor. Bir gün Gülcan söyledi, Sevgi söylemedi. Evet. Nerede biliyor musun? Baba gördün ne kızım? Ulan ne kızım? Latif. Aklı gitti şu an dedi. Ne olmuş dedi, bana söylemiyor dedi. Aklım Gülcan'da kalmış. Onu öyle bir etkilemiş ki. Telefonla görüştük dedim bir daha sene türküsünü getir unutmasın. Duydum. Duydun mu? Evet duydum. Bundan sonra ben Sevgi şimdi gelmiş. Geldi. Gel aklım başına geldi. Ya sabır ya Allah. Şimdi biri bizim aileden, biri işte Latif'i bir kanalda gördü, hemen yapmışlar. Şurada. Şu kanalda. He.